seburuk-buruk apapun orang tua kita, seburuk apapun ibu kita, beliaulah yang menjadi wasilah kita hadir di muka bumi ini. Jangan pernah menghina fisiknya, jangan pernah menghina cara tangkap daya pikirnya. Mungkin kalau sudah tua usianya, sudah mulai pikun cara berpikirnya, mungkin sering lupa cara menalarnya. Teman-teman tolong, ayah kita dulu banting tulang untuk kita. Kalau sekarang sering sakit-sakitan, jangan menghina kalau ayah kita lemah. Karena bisa jadi ayah kita sudah mulai lemah, tua renta, karena sibuk mengurus sejak kecil waktu itu.